Үтү күннен күндү көрөчүлөр бит, онлайн иштечилер бит, ычча тылыга очраттак беритин сагалыбыт, режиссёрдар Михаил Эверстов, Николай Слепцов, онна мени тачы Нургуяна Батуева. Бүгүн оттон кетехилер күтүлөр, без ыйгар үктеннебит, үрөң тунак ыгыгы ыгар алгыстак кем үмүтүнен, онна бүгүн без ыйын маңнагы күнүгөр биги андыйдутагы ого көмүскелин күнүн белетир, жорок үмүт тоскойду. Онун бүгүн ычча тылыга бериге биги студия бытыгар оголор келен ылдыттыгылар оллор бери бит басты кети хүмагар оголор бүдүн кадар кепсетиях бити онтон бери бит ики стүмө айты хүмагар да устудионнар келен ылдыттыктарам жара оголор буга бара кетен эгедине бүгүнгө бара ханигинен итидигистигник агардалибин Сөп деп еділен ғылжеттар бүдің кітары білсе хәбет, ол күрдің ресурсынай кейін, юны, якутияне ресурсынай кейінге ұтымнақтық жарықтанар оғылар бігей қакелен олар олар, ол күрдің вокалынай ұстудияға үрі бұл күргуғығар жарықтанар кіргіттар Айсена Игнатьева. Үдегі күннен Айсена. Чөкүнүн Света Арчылана Левчиня үрігі тайы күхатын алтыс қылағын өрінәтшіті. Итүү күннен бу крайы үйөретинен жарыктанар Сильвия Тиханова. Здравствуйте. Дарабо. Онна биге самай карачан кыттачыбыт, самай арактан келе хыжар катастагы керечени ого уянын кулунчук үрдүгү салатын ичилечте бес астак Сыжая Кабышева Сыжая итүү күннен. Итүү күннен. Жатын би дилен кепсетиякка. Бүгін білген ағай бұ кенсекке күттан келді кетті, бейт жастың кенсер болла, сыжайын ұллан келдінде, үңгілән келдін. Түхел бақ болан құт үңгілә әйті кетті, қайдақ күтіндігіні, оға түхел бағай? Мұнық. Алталар де, үңгілә әйті кетті. Сөп, жа молодец. Білін кіргіттір бұдыттан ғағылығы тұн Света Арчылана беге арадия бұд фанатегі тәр кене үгіз үргеті бар, дейм? Нұттан беге кіргіттір бұд бүгін бегеға ұландағаны хетеннер яқтыра, дей? Света, ән қағаңыттан бұ үргі құрғығы жарықтан ағаны? Мен юны екудияне төт сол қайыбын, атак Алта хаспыттан ылыгы жаған. Оты бұ білеген бұ үрі күргі ғар жарықтан аргар салай айтшы кет кемей? Сардан Алексеевна Акайомова. Сөйіп, неделі қаста жарықтан ағатты, онытын алта хастан ылдыген онытын раттаға де? Неделіға среда пәтница, он бір частан пәтницаға әжейбінен ғычығын. Онтан вот он так. Света Арчылана деген қоса аттағы біккенде, ата білген қолы бір үрігіт кей болды дағаны бәйтендік аттақ, псевдонимнақ ем болар де. Арчылана деген кім қаябыты? Мамам, папам, Света деген нағаны үші тұлден ба, ат ем баран, сақалы аты күйдоқы дейттірі, оны тұл күйда отыра. Білген ұты үйірақ жылы бітті, де? Чәрпірген қайдақ түмікті әтігіне? Үші? Хорошиска. Хорошиска одақ па? Үшіге үйде. Чәбет. Білген мантан сайын лағыр. Түгі жарықтан арық жағыны, қанда барғаны? Мен бұл июніңа жәбер оларым, июльға күстік осколалағы ғар барыған. Онна августка Белокурихаға семьяның көтері жоқ. Ұйынан олық толыр бұланынан ғыджағынде. Жараны сыжайы бұтығар кереққа, сыжайы бесірі хастағы біккенде? Бұ ұхияңы ғыджырғын төй білігін өште? Әлбақты сөбілігін. Олыс сөбілігінде? Хамай чүгіз жүген кем нағай? Кем нағай? Подругаларым. Даяна, он мечеге, он сайына, он мечеге, сайына. Кенілер бүгін әмін күләтілер де? Үн күләтілер де ғана атақсаннар әйін күтті? Әйін үн күйе кем өретері, Жая? Атың да жүгі әбәтті? Бұ, Надежда Киевна.
Үнкүлүгүн, ыллыгын дөсү бу сыжаябыт аан дойдутагы индийский үнкү күрэхэр. Кырахастарга гран-при кахайката эбит. Республикалы күрэстерге кастаганы төгүлләг лауреат. Байынай урхой күрэхэгер бұйыл эмэ лауреат үрдік атын сүппетті сыжая. Онна үрі күрэхэгер ме республика гран-при онна кастаганы төгүлләг кыйлага болар. Сыжаятын бу сынаға таққан үнкүлігінде ұлығын, қаңытын үте ұлығыны ғынаға тақсағаны? Аз пытылтын да? Отын ғынаға таққарғар төхі долғы яғаны, төхі білігіні ғынаға ұлығын. Әлбақты сәбілігін. Сәбілігінде, отын маны долғы яған ең дүхіраған ең тәбәрді ғынаға таққар тұраңын? Хуақты. Хамай түгі сәбілігіні жон маны ұтыстағанары неген сәбілігін болады? Сөп, жәрі сұжайы бұтығырдан аны білген әме ұрығы таланақ қыс бұтығыр көхіққа Айсенаға де. Айсен әме ұрығы құрығығыр жарықтанар, бұл бакалынай ұрығы құрығығыр. Ән үхіз қылағы бітердің не, Айсена? Қаны қосқолы өйверін әретегіне? Националны гимназияға. Төхіл бақ болын бітердігі де қосқолағатын. Класс кетер төл бакыты сүрбе кас кете. Отот без. Отот без кетти. Бу холобра арчылана 6 сааттан ылдыр битти. Онтан касас кеттен ренен жарктан аганы. Төр аттаны кас класстан. Хет. Ситтеден. Хет кас кеттен же. Басты класстан же. Оны бу манна билген агай эфир хагылны хенине килнери салаячылар агалла хе. Оны чүбайды кетер бу Айсени ве эти анан агаты керди. Ағарынылағы үрі үрттәрдің де. Төл бақ үрілағы қыны еуанна қайдағы үріні үлдірген өбілігіне? Алағы үйгін барақсан, етіні сөбілігім. Ағам бар, онына айылға бұл. Сөпте... Маның ұлғырғын сынаға тақсырғын әме өбілер бәу ұлаған же. Білген әме бұл күрттан кәлігітті. Онтан білген бұл өр бағай пандемия болы ғырттады. Жәжеғатгер олар оңғы түверінігі тағай. Онна күрестер үрі күрігін барда онлайн ұтылы ғыдждады. Онтан білген өр бағай жағынаға тақсы баққа болан баран де. Білген ұлаттаған декем де. Ол нек өр бағай болан баран ғынаға тақсары еқі қайда әбеті маңдық ұлғыргын, сығынаға тақсаргын, түхі ақты бүккіні? Нақты бүк. Нақты ағынның де. Сөп, жәрі үреттін аны білеген самай ұлыған күспітігер келеққа Сильве Тиханова Крайу әретінен жарықтанар, кене бұ екі сылын республикатағы волонтердарға үлелігер акцияға еңгіт тұғыра біккенде. Сильве, жәбі әң тұсқынан кепсе, қас қалас көріне ғанай? Мен бастықы Кураттағы скола, оныз бұқылаға көріне мен? Онна бу удивительная Якутия ден краеведческая кружокка уже тарды сылбын хынчавын. Бәйс сылым болуға хатару, анығызғы хылға. Онна хынчан әлбәх арас бу әбігіләббет олағуын, хайдақ ахан олар бұттарын, хайдақ бұлтур әтілерін еген үйертелдерін көрөбіт. Оны бу как раз бу волонтеры архива ден проектка, волонтерская книжкала еген күт. Үлелейбіт. Қазды час бұл басығыл бұдығар алдан золота документация тігір көміліп піппіт, архив. Потом бұғылға бұл Сталинградской битваға күтті бұд хақалар тоқтарын құрыттауып бұд. Онна национальная архивка бұл столетия ясысы реген мероприятияларға күтті бұд, тоқаңырылып бұд, лекцияға мұнық тоқ сұриятшылар бәлерін ирилерінен хұрый бұд, сұрықтарын көбіп бұд. Бұл российской юный архивистен мероприятияларға күтті бұд, сетихи бәу тұта бұд, атын конференцияларға, ағыларға. Оны сқылас көріне біндетінде, Сильве. Оннан омны, ола да бәйіз қыласты. Отымын ақты жарқтан ғыдар болды. Бәйіз қылас көрдік болар. Білген отын өйір әққін бүтерді әққіне де
қанныққа бар арығын бұланнан әжіғаны? Әдіптен бұланнан әді, білімден әңі әдзәрі біккенші? Бәм биолог болы бардым. Әлбәқ арас әттіптен көрі өкіғын. Ол үліне лабораторияға долар өкіғын, елі мәнікті аларға бардың көрі бар өкіғын. Ол әттіптен көрін биолог болар интерегіне бағай. Оны бұл краеведенияға дағаны бассыр. Хаңыттан саңа маннык арыйлары олатайының орыргүн астынар дұғыр болағанды. Жәбет, ити күрдік 10 класстан, толық 5 класстан, кірердіқтен ненек бе сөбілір жарғанды. Бұлан жарықтан ағы жарғытын ашуге қайғаллақ бағайсап. Оны бұл сұжай өттін олық сөқтіме, бес ара астаға бетті. Оны кене олық жағынақ байдық, лап күрдік бәртігер әппеттір. Хыжайы бәға икерене белемнән келдин ди хаҗая. Аһа, җире ырыбдын беләк тиякка. Таммак, таммак, таммалыра та хуҗаттан ихилләр ола табия хаһа, сандалсыз пыткәләха. Чоп, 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 чоп. Мустап чуру таммактар. Чоп, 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 чоп. Кырдыктык алыһылар. Күммет күскә күлімә, қарбытығын оларар. Чичақтар бұт өрәлер, чөп-чара кәттәләр. Чоп-чоп-чоп, чоп-чоп-чоп, мұс-чап-чуру таммақтар. Чок-чок-чок, чок-чок-чок, кердақтық ұлығылар. Браво, молодец! Сыжайы сө, олың қолын күтті біліған де, олың қолыр де неме бар. Күп күлгістің маннық әтеққін сөпті бұғатардан? А? Олың қолын маннық бұғатардан әтеққін сөпті әбітірін білер қоғанғын білген олақ? Білер қоғанғын. Қоғанғын әтеққін сөпті? Аха. Аха, жарай. Эстегін әр біт кехі бұғытынан, көрден-көрден бұл бұта, ұбая барақсан иліле қадаға, әпсәрі кәлгілен сұққыр ұртыына, қалан сұтара бейт күз бұқатыр, уақтыры көрінден мет, бәтін ұйытты бат, бұл бұт ұбайын, ап ахұрыл бұттан, ара-ара талдылан бес біт, Дирабыла жаралатта, чәнек мұнды катағыннақ, тас қалғының қаяты бән, үйжай кербіті, икі сатанақ бағанаға, икі лететтен кетарге келгілі біт, сыралыма куа барақсан, қан күйен тұрақты ебіт, бұқатыр күз, ойын тиян күз барақсаны, ап ағырут баттан басқала, катаған ұлан, әрі күтін тақсы біт. Молодец, Сыжайы! Мақтана бұт. Хе, дәтірі, инен бүті өққа білген бейге кілгіс рекламаға тоқты бұт. Өсі ме қол бұнып бұт. Бейгеннен бірге болым. Күнді істәйтшілері біт, көрәтшілері біт. Әге үтчатылдыға беріні көресті олар оғыт. Онына бейге бүгінгі студия бұт. Бұ, наға чүгей, менінге сұпағайы кәрәчән оғылыр. Саңаларынан туылы олырыр, үрі да бар, олыңқы да бар, дем? Молодестер, бейге сүйе бітігер Айсена, Света, Арчылана, Сильвия, Уанна, Сыжайы көкелен ғылдетті олыр олыр, 32-11-616, 32-00-616 нөмірдерге әреңіт күтігі қытын сөп. Сыжайыны сөйте бейге тоқтотан кевісті бітті, жүгінен өссі ғыны біті олыңқыды. Оны сө, бартын толары тәбін дөген қатақ бүгінгі бері бүтбіден қалар болады. Атын оғылар бұтын немелі де қанады, оның істе қаде ғажайы атыттары. Аха, чәрі білеген, аны Айсенаны істе біт. Айсена, әме қағыстағаны ұрынан жарықтана бүндер, ұлыр бұн аға сөбілі бүндер. Чәрі оны Айсена, қанды күріні істе біт? Ала ғығын бұрақсан. Көмістіре күлімнір, көлі кәчен көлченек, көгей бәқтім әлбәңнір, көғын көғы еннердік. Аллағығым барақсан, алас жаным барақсан. Аллағығым барақсан, алас жаным барақсан. Браво!
Жарайте курдык бейге Айсена Игнатьева толыру тугар ыры хитті бит. Айсена үхіз клағы сети хиляқтык бүтерді. Оны маннык әддеттен әге олық қырағас кітіптан сығанаға тақсыргады. Ола ата Джон Иннегер әге таққан бұ ұлғыр гүт, үнкүйлер гүт, тақсанғыт конференцияға дағаны кіттаргыт. Иннекетін олық құтырын ғана туғала ақ болуасы. Әге өттін бұ Джон Иннегер олық долғы баққағы де қолқу байтык ағылан тұрангыт ұлғыр гүт. Онына жоңы өріні біләқті жон болақ ата оғылар әмиеттен талана оғылар үсе дағыны күннеті әлбей тұруқтыра. Білген беге Света Арчылана Левчиняны істебет. Мен жол күстуға дейін ұрынылым. Ес үрірдігер, үрін күн анығар, қысағы болар бұттан жалық бұн. Ие тапталынан, аға сүйбетінен, олағын солын ұстын қама бұн. Ұламыр емір аққа дерейдін, ұрақ-рақымы болын күттін. Барджам марджал сұлуғын көтеттін, жол күстуға болан сіреге түстін. Браво! Жол күстуға начы оғылар бұд бұқырдық сақалы тұлынан ұлан, тойан, қоған аған, олон қолон дентін. Үргені тағанан үссі түгі жарықтан ағаты. Кеге хен бір хөбілер жарықтақ болар де, хоббилақ болар. Антон әйеқа қайдағай? Мен аттан 4 класс баттан волейбол жарықтанамын. Интерес волейболға 2 класстан келбете ғалақ. Қоңыз тұлбын. Өте бар. Өсі қабылық қамыз көңдіңін. Өстолы ойнылар көрді. Призовой месті балылар. Онна битте бахлах. Де молодецтер. Оттон хайын билеген ығық болар турар де. Оттон бүгін күнге сөхе еге қанық тәрәйінлерге ғырттығы түй сө тұққа жары жағады. Беге айсен алын онна... Сөте айылын? Аха. Паркаттан келді бит. Улан. Жон түхөл бағай, көрәчі түхөл бағай деп парка күттан ұлан ай келді кетті. Өлбөх, әпөлбөх бары балылар бұғылақ. Үрі үнкі бары та бар ке? Қоғон, үнкі, үрі, тойылк барты бар. Сөп, жәрітін Сильвия, Сильвияға керек қа ән қолыбыратын ұлық. Туқты, чинчи жағығыр ұлығы жөйтігілер бұланды. Онтон, қолыбыр әйте спорт кеққада, спорт көріңер, ұрыға тойық қайын қайдаққыны. Ұлығы бір әрі мене қайысқа ұлығы күзге жарқтана жағынды. Бәм спортқа ұрақпын спорттын. Үрі еген деққадағаны, емеген үрі үшталадағаны бәм ұлағаппын. Но тоқ, мен тегебін. 5 жыл тегебін ұшы. Платиялары, бұқағытшықтары, егім ғақын білімдерге ебәр еген тегері өтемін. Да, тоға жүгі. Онына әрдесін күлі үретім, күрәхет жәнесі. 5 жыл мен күлі үретім әрдесі. Қоған еген ағабын тақылы бұл. Өрбағай онынны күржоққа жүбітім. Онтын бұл салғы асқолаға мероприятияға айманық ағам бер әтшім. Отын маннық 10 класс көйірін әмін кетінде, бұқылы бір кір класс, бұл олықтан ұйян кейлі ағылар өтші. Оны 10 класска, білін класс көтер төхіл бәққеті, онына маннық түхі бар маннық жарықта ақтары үйреға тағынан. Ән қолы бір өте Украи ведіняға болу, класын оғылар түхі көқті ақтары. Бары спортсменнар. Бары волейбол, футбол, еген қапсаға енде өкірдікке күстіақ байы, российский еңкі кайылачылара, мастер спорттара, балылара болудағаны. Қанда скола тегіне? Бастыға скола. Бастыға немерді ақ скола де? Бастыға немерді ақ. Сөп, жылыс үшіге, онтон, маны кірі кластар күтін күтті, маны о скола де түхі маны күтігі, доғырды сұхын бары. Қолы бір қыра кластарға профориентационы айды болу үнде, ән бәң бұл қырай өртер кейі бұғытынан қыра кластарға болу, алын класс өрнәйтшілерге әрді, кейренген ең кәпсерің ең болу деп. Ой, редка қаған әмет, бірді әмет, кейрін дедіқтарына кәпсәтші бет. Атақ, өрақ...
ден время бегалар талтан хин кинерге кире мене хидиапт. А, жигинан оннук нада, тоа дитер тофтибле. Ого, огону истен колабра олого жидигал ненсе. Ен колабра оголорга манник жарктанин, букраю ретер манник жаркпар, юни якутяне ресурсне кинге манник кургука. Хидиакатен сеп, суруттар якатен сеп, тенди вона бу битун арасиятага. Юношеская идея, оголарга на лак, ага, бу диплом бастыка степень нахкан. Бу канна кахана сетихи. Вернадской ага. Сюрбах с Вернадской олус российской. Оно апрель, бу тохсус класска юрнердах пенесе кейлубута. Оно тох. Эльбах, хахаритен эльбах кейбара, ол мен бәйім секциям, кривидіне секция тәйті, бұ ұрғаны үйретевін, саха мағыл ұрғатын. Иген, оны уже, әме бұ бәйіс сылы мейін деу күрдік болар, бұ мағыл ұрға баяға тұрбұта де, үттаттаға, ол оны таспат оғы неген теген беріп бүдде, керген бетінен, икі таспат оғы бір метрелах. Молодец, Пайя, Викинди. Хантан, ты же так, как Тариджа, ну, ханаваны? Бэм татта, вон. Это кюлевин, ага. Все, потом олонка хыгар, дявы илка егэны, нека хыгтарга хыджаванду. Ой, олонка хыгар хыджаванпан ханда. Хаянда ана хыджаққын нада бит, оннатон чинчии дабы хыдынан, дей бэн эме нек үлэлхэрин, чубай кэскеллях полу тэхэп. Дэрэ, сэджаяко, Уяңыт бүтті, де? Каникул хағаланына дем болар болла, де? Да. Аха. Мантан сайын же тоқ бұланына хыджаны, кепсәрі бейхеқа? А. Хайын. Түгін ағыны, әбәғар хайлығынду, қанна деребіна барағынду, қатасқа хыджағынду, хайыңын қайда қатар атчығыны? А. Билбеккен да? Аха. Чатын ұхуян бұтын кәпсек қатшауына. Хасырда ұхуянға тейден, оны күнгіт қайда қағаланыр. Бастан хәрәкелігі болу, де? Аха. Аха, хәрәкелігі, онтан туғын ағады, де? Бас бітаталың ағады кімдені? Гүлнар Ванапна, оның Надежда Василевна. Де, ұхуянға тейден, кімі жәрейген ұхуянға? Әбәм. Аха, әбәғынан тейдігіт. Оны же тейен барыңын, бастан физкультуралатығыт. Хамай-хамай түгі бүлігін ұхуяңы. Ұты ерген ең сөбі бүлігін ду? Аха. Аха. Оны түгі жарықтан ағады? Үрі, үнгі, үнверәттіғыт, оңнюгуд. Бәхе, мен балыттым нағатта, мен негәс оны нағат ақрағы бай. Да? Кенені нағат атаптайбын, бүченгі сейбет кенені күтті. Кем дені балыттың ағады? Күнней. Күнней денде? Аха. Қасастағы күнней? Бір. Көддік наға қырықы ебетті, қырықы оны мен ес байым, анны білейін ай көдді бітті, әйін күтті келді. Аха. Кейін сатан қамар. Аха, қамар. Аха. Онына бұғар бөде бітін қамайдақ бұтына. Оны бұ күкілкі аңырын бұ атытай, оны қаларан бе. Оны ән қомыяғын әжей кейі бұйытынан. Аха. Оны көр хүжайы, ән әбәң әме сүжайы ден аттақты? Хоқ, тұтали. Аха, хоқ кені тұн үнкүхіт бұйытынан сүжайы денінен білдір, хе? Аха. Оны тұн әбәң көтір ән әбәғар көмілі хөғын. Аха, бігі атыдақ бұтына, оны бұ көмілі хөбіт, бұ кроватығын Бо пәтивала на сағылыбыт, оны бәм сағылыбын. Бәң сағылыбын де. Көмілі әр гүн, әбілі гүн. Аха. Сөп. Оны наға татапты бұна бәбін. Кенені күтті алыра бұн. Аха. Жанаға чөйтті. Молодец. Оны бәң күтірін күлі гүн. Аха. Индискен күні әбән өріп біте еқі. Аха. Бұ ете өрін бомболу. Бомболу дені. Тұраңын өсін күлі өқін күтті әпті. Аха. Отын үн күлігін орды көбілігін ду, ұлыргін ду. Олон қадәргін ду. Ұлырбін. Ұлырын орды күтті. Аха. Оны күлігін, сөбілігін. Отын олон қадәргін тәхі өбілігін?
Отакыр дисакыр төһөлбенник олонгон терин инки ыллырын алар төһөлбектер. Бары-барылылар да олоо кебитерин. Бары-барылылар тока кыргыттар. Кыргыттар ди отоо олаттар? Олаттар со. Кыбысталлар. Ага. Тока кыпкырата кинделарылылар олаттар. Кыпкыратып ди. Ага. Де начугай сыжай без састах тик испыт кепсянин сенин хитти бит. Ага. Айсена. Онтон маннык ыллыын багалаакчыңбы ди? Оголорго багар ыллыылык, кыбыстар, толлор ийин оголор баалары болду ди. Онан кинлерге тох ден сүбөдөн кетени. Ыллыын багалаагы оголорго. Кыбыстыма он ыллаын. Кыбыстыбакка ыллаан ди. Сөп. Же оголор келен бүгүн биги Брахниктагы фильбетин келен кеткеппит кетигер мактанабыт. Букурдук ыллы, тоя, үнкүлү, чинчие сылжың хэп. Бүгүнгү Брахникитнен өсө төгүл эгердем. Мактал. Мактал. Ыжыман жоңгутылын истеджин. Көсө кадери. Көсө кадери дейбит. Оголор бүдүн катары онтон билигин берибит экис түймегар өсө. Устужондор катары көрсөйөкпүт. Бигинин бирге болот. Күндүз тээччилер бит, көрөөчүлөр бит, бири бит, икки түхмегар үктенни бит, ыча тылыга бири үлөтин салгы ыытар. Бул сотору таагата Саха театрын сыгынатыгар айымнылаах, уонна кескиллеах бырыйык сүрэхтенне бутугунан сийли кепсетиэхпит олкурдук. Жукускайдагы педагогический колледж устудионнарын кытта Саха театрын артыстара бир санаага түмсен семинария партатыттан автономия трибунатыгар ген испиктеги көрөөчү жүлүгер таардылар. Бутугунан Беги, бүгүн сейли кепсетебит олкурдук. Режиссер Иван Степанович Новиков ылдытыр үтөкүннөн. Олурна. Ага, оюнской оролун толорбут Федор Никтыров. Ага, дараларын. Ага, былтын оюнской оролун толорбут Уолсеп. Жары халгы барабыт Максим Амосов оролун толорбут Николай Дмитриев. Дараларын үтөкүннөн. Уанна гимназистка Даша Александрова оролун толорбут Айлин Филиппова. Үтөкүннөн. Ага, үтөкүннөн же долгутуулаах олох кыдыктаганы кескиллеах бырыйык сүрэхтенмит. Онотун устудионнор бу Саха театрын сыгынатыгар ди. Тахсан букурдук биге чулуу жоммоттун кинлер олохторун, кинлер бу истериске кердис кеми сырдатар улаган эппитнес боллага ди. Онотун бу режиссер кеги Иван Степанович уонна бу Саха театрын кетир холбоктаах бу бырыйык кыт болор боллага ди. Кайдах сагаламбыз өттө болот. Кайдах сагаламбыз. Тиннетон дохти канал. Бесо на төрөмө осыны эти дегуска да педиска көлөс урукута. Тетинча. Тетинча тоо сүйүш уан. Тесо лакырылбыт. Эп антан ис сагаланар история деттен. Бастагы семинаристтен болбут батын. Селипсоп оюнускай. Максимум ап исидер баракап, Степан Аржаков, Степан Василев, Степан Гоголев. Уна да тарбактар. Бирге үйрөнмөт, бирге тудуспутунан үйрөнөн. Бастыгы революционный йөйдөнө аналар окуктан, уна ди бастыгы социал-демократтар кружоктору Емельян Ярославскага төмсөн, жан кинер политиканан арар, уна Саха республикатын сакыбыз сирин кескелин анарар дыханаа жон болуп атан. Олтугунан автономия олуктуну бар дирети кердискеми каппы спектакль болар. Оны бұ Жокускайда педагогический колледжге үйренен де, бұ кыхага үйренен аспыт жон болар боллактары де. Онотон бастан жеңик идея сана кийди де, онтон бұ Саха театрын кытыр теңге үлелерге тутатын хөбелестелерду. Онтон сурген, сурулдан керен бар рететтен, билен тұрған қанттан сағылыры, тоқтан сағылыры, литература, материал көрдегенгер. Билен тұрған бастығы сөйбетінен мен кемеға дейбетім, Дмитрий Федосевич Номовка, драматурга тиемин сөйлөшүппүт. Ангела Попова деген Саха театрга литературный сөйлөшүүгө драматург бар. Кинин сөйлөшүппүтүм. Онда Саха республикатын курьячыларын союун правлениятын бестиядын сулбаячы ким Степан Ефремович. Сипсеп бар. Иди сөйлөшүү тулаттан канны кол тил литература алган. Билен турар урут баштан батын оюнскай бәлерин бәдән аймнылары сүрүн ток болалар основа терек. Ого юрду турардан сагала. Көңүл бере та. Блаасы кекке. Уна сүз сылак лу блаан.
Итак, кирен эти икардыгар семинар историята, она зурулду тухпар литература, максим басты хардыларен Иван Песегов, зурибута максим омуга бонна булатын сурисуларын тунан таттыга таксы биткенге, үксүн эти материалдары. Она барда тухка зурулду материал колгор бут, архив колгор бут. Онтон кепсетилдер диалогтар таксын эпизодтар эскенлер. Вера Синеглазова, кем Батон Искадах, Максим Матах, Саранник, Кыргыттар, гимназистер, бақтар, бақтар, бақтар. Дора Жиркова, Муся Потапова, Вера Синеглазова, кейнер ақтылырыттан, ете кепсети барта, онтан тылбастын, онтан келбет, эпизодтар. Отоха дарманнык, то ете джин чақсаларға олығыран, саңалы тұруру күрдік болар болла, де? Ол сурио, тұрттақ бұтына, джан онны көстен керен бұтын. Бұй олар бұт, кейнер астарығар, ойнер бұлақтарына, бұ автономия кемер, оңыр хастырын ағат ядар тістерлік аяқтыры, олған үлі боларығынна, Емельян Ярославский оңыр, Василевский Владимир Петрович директоры оңыр, оңыр жанмыт олған ақтысты бұлықтарын алден өттен, оңын ағат ядар бұлықтарын керен бар бұта, оңтан кәпсетейдер оңын ағалымыттар, хорылда торар, ұзай кәпсетей ағалымыты. Оңтан Петр Тимофеевич Макаров ағат ядар директоры Хүлдан өйе бұта, аразы бастығы жат кәпсетейдтен, өйтден солтатын, солта берен, наға солталағы дейлін орары біккет, онан ұлса бұт, көмелі әбіт, бір бірек болдың ден, бір мандық үлі сөмесіне бірекі келдір біті. Куратар ана бұта, кемі Илья Юрьевич Стрешкову, енен бияқы өсі түгі әбітің кеніне алты күнін ақ, бәветері театрға репетиция көңілінен, театр тұқ бар, түйәр таққан механизмын, бұдың көйін, әргер бар, Олын жырдарын, күріқтарын бардың туғаннан спектакль етейді театраны көріңгінен. Олық күскөй өтілер де. Жұтын педагогический колледж ұстудионнара де. Оғылар еге қанлық идеға өріне жағаты, онына арай тұранда арты седетігер аны барарды ханандығыт. Ота ондық инханалар ең келбет болықтырын әп бөде. Олы бір сұйынаға он юдақсан барыңыт. Күспітіттен ағалыққа қанлыққа өріне ғаны, онына жұтын бұл спектакль күттің туғынан. Мен бәйім дошкөліне дейлен яғы өріне бін, бас бұтатыл өріғі кәр. Бұ рол бар Даша Александрованы долар бұдым. Репетициялау бұдар, бұ спектакль тұрыруда нағашыды қаспыта. Онан мақтыны бұн, Иван Степановичқа бұ маңнық спектакль тұрыр бұдығар. Оны де оң үргітуір құлыбыра қаз бейді артыс бейтін геройынде аған аңардас тексін әрі бол баққа, бұ кені олығының олырақтақ болады, оның білі историяны олығы жын барының хеш өйдік ұрытан, инжеретен, оныңтың тұрққы керерге олық күстіға ғылы бар бұл болықтақ. Тылға тұн маңық текст үйін өретеген төгі ұрғаттарда аға біде? Текст өретедегер хені ұрғандардақ, тұқ тексті зрителгі маңық берейдеттен болыр бөде. Зрителгі тердәхіне, антон бұл спектакль тұрып бұптыңгенден зрителлері көрін, бұл бәмір ол бұны шедік толырдым ден. Хаятым. Сыналатын ке. Көрөтчіл нүтіттен. Көрөтчіл нүтіттен. Оны көрөтчі хыны болу. Келер инелерге ролоқ тұрандарын әдір болақ кетті. Онытын, бұ әдір кәмен ағаларын оң юлар, онтон салғы саға театрын артықстара. Де? Еқа қайда қатыны құлы бірі ән оролғын халғы кем оң отыны? Кыргыттарға олар ипатаға де. Олаттарға де. Аға, жара. Олаттарға керекқа ол күрдік. Бұлытын үйінскай ролын толыр бұд Федор. Аға, не күтті граф. Өте күнді. Мен Жүкөскайдағы педагогический колледж үйіз курсын студиянауын. Выпускник бұн. Физкультурный отделение тұр. ФК 19 тен группа өрінавын. Так... Бұ саға театрығыр мен болдағына Платон Алексеевич Ойнускай ролын толырдым. Алып әтәр кені ұрыққы оғы ғыллағы әдәр кімнәғы біреметін күрдіндің толырын. Так. Тұнтұс бәйіғар түгі әрейдігіні құлыбыра Платон Ойнускай қайы өттінен әрейдігіні. Оны бәйіңнің өмәнік көрөтчігі сырдаттығыны көрдіндігіні дегенігіні. Мен бұлағына Бұлытын Ойынскай кені историяты
қайдақ олырын аспытын, ағақай ерегер тоқ туғаны қалбытын, бартын, чинчен, вертен көрдім, ол көрдік. Яқай бұл оролу... Аға, бұл оролу оңырғар қолы бірі кемеп біде көтінген. Аттан Иван Степаныш. Ені кәте келбетегер жаттан, тұта өбілестің дұу әрігді толқы дүйте хан барыңын. Тұта, тұта харазы. Күрдір үйін әк аштын ген атырар. Түрге қама әлден, аудитория ойын керен, оғылыры көрі, кәпсәті, оттан дақсан талылын. Коластыра, ге? Әппетнестәк, ол Пөдір Нектіріп, сөбірігін берен бастан, көрді қалды бұта. Әп банды құлағын оғы көтек сейттен. Оны білі бастан портретін өз қосты отын көрігін, дұғын өн істіңін, әппетнестәк жон, ам әппетнестәк тәмі кірін алылыр. Тоқты үрді ұстық кемінерге репетисі барды. Қарғыс бұғаты, мәхей бұғаты, пандемия өт, дистанционны репетисі өт, ағылар бұл барды. Әл бәк мәхейі асты бұдсы. Бұл іспектәк он үр бұл сәнетін кеміттен көрі таңа сап барда бұл саға театры ойынна де? Бұл таңа сап, бұл оғылар таңа астыра көрсікеде педагогика көрсікі ұрыптан бар хейін. Шүйісіла юбіледе ана әмінендік дебіттері де, онтан білінші саңа сақты таңа астыға дейінде. Үрін маған ұрдық. Төхіл бәк... Онында бүтінде таңа сап, әнеші саң театр кені. Төхіл бәк оғы көтінінің? Отут оғы көтінінің. Онында он профессионалын артыс көтінінің. Онында театр тұлық бар біле әттіреді. Тез ұз механизм, музыка, контент. Отын көрәтшілерге қолы бірі кем нәқ келілері, онында премьера қас күн, бір күн болды? Премьера бір күн болды, бұтан тұтылық күрген-күрген етері күн түбе қалды. Үлдан-ғылдан түрілден түрілден. Бесе бұл бұтырды мақтылық кедік әп. Бұл күндерге бұл жағыта күннен. Бір күн болды, отын... Отын, жүді әспінің кәне білін, нұрғыт көрді әнер әрсіп. Көйін химмет тұруға дейін бейі тұқты бұд, бұланнаны бұд. Осында бұд, театрдым дөмінен кебеттірі. Үнтің бұл білген 10 күн егер тұрырақ сөр бұд, елін бейі қашығай бұл қолырын білген тұлдарын, тұқтарын ирей жалар бұл. Үші ойна бұл кейін, ну олнатты бұл... Білләқтір әде? Білән, білін театр күн тұспа тәрәйін, алығын күн жыл бұд жаға. Кыры әрел кімі бар. Но күйін тұрыр. Онтан қолыбыра арай әйге бұ педагогика колледжде атын ұлысқа дуыде, жата аттаға болында арай барын көтірі біт дейді қатына. Бұ саға театрын артыстыры ғу қатан тиен көтірі қатын қылы бат де, еспекті? Онтан бұғатардылақ тұруын сөп. Сөп көрдікте толыру кәмейді болданы. Бұғатардылақ Аха, сөйбі, Антон, дәбілеген Максим Керевич Амосов ұрулын толыр бұд, Николай Дмитриев. Бұ күтті кәпсет яқпет, бейдеттін бұ рекламаға, аха, меті еркеміт бұ кәлі, онынды тұн көрәтшілер бітеге 32-11-616, 32-00-616 нөмірдерге әрге қытын сөй, бағы санағатын әте қытын сөй, оны тұн бұ дәрттәқай саңа сақа автономиятын тәрелетігер аналлақ педагогика колледж ұстудионнара. Күндіз тәйтшілер біт, көрәтшілер біт, сақа автономията тәрелі біте сүйіз сылығар аналлақ, үбілөйдәқ сылға, үргөйдәқ сылға, Жокускайдағы педагогика колледж ұстудионнара, бұл сақа театрын, артыстарын кітаретәңе бір сығынаға, истерліскі сол талағы испектағы сүріқті әтілер, семинария партатыттан автономия трибунатығар ден испектағы. Максим Керевич Амосов оролын толыр бұд, Николай Дмитриев келенгілді толырыр, онытын бұл кәм ұстата біге историческайды документаны кейінлері көрді бүйт, құлабырақты Максим Керевич Амосов оролын Вячеслав Лавернов әлбәқті оң үрін көрді бүйтті, ұнтонде бұл ұстудион, педагогика колледж ұстудион әнбәңді саға театрын сұғанатығар, саға театрын артыстарын көтір оң үрін олыс долғытулағы әппетнестәқ болады. Олыс долғытулағы да әппетнестәқ бағайма менлер түгеннер балдары да. Ол күн, мен бәйен білуіл ғоттан түрі тақ болуын, білуіл ғоғын тұйымпын әлігеттен. Онына бұл педагогический колледж выпускнигі бұн, әмен музыкальный отделение. Спектакль тұрыры туар сүрдәк әлбәк үйірілі әқтағаны мәменнер бағаларды, түгеннер. Ол ұз әлбәк тұқтек қағы. Ол ұз әлбәк үйтіе біремедірі
көрінасты біттейхі. Бігіға істәтші біт тұта күтті хар, кеніне бігіге хал сәпірге тахара біт. Алло! Алло, үйте күніне. Навуш неге? Онна аңдай дұта оқымеш көлін күніне. Әпірігі тәкіне нүргіяна бұтуй еліна. Онна біліңі көліне коллеж студентнарын. Әпірге таққы күтмен Иван Степановы әғаддәлейбе. Мақтал бұлықты. Уыс алдантан сандаман жақынат. Бұл састақ күліне іштеттәкілі көрен ұлақ бұтам бұт. Олақ бұты бар, оны үрі оңастан үліне де көйер еті біт. Оны Иван Степановы төннөр бүккінен, сүрақтан мүккінен. Бапұрыстар кейлі бет. Дәуірот көкен білінге бұл спектакілі қатырланары сүрді әшуге тауай жетерген. Бұл үш жол көрді пандемия кәне болла. Искрестен, онна араш, үрді түгеннеріттен спектак әмкірі әді. Я, іде үйтачын үргіяны әтін ағарда же. Бұл қасын жән. Онна бұл тұрық тұғынан. Жәрі Иван Степанович, трукка келдері бұл студент кейіне қайдағы еті бейірі. Икея болмағына бұл іспектек болмағына еті әтерін көрдіқ бары бір санағы өлге кейірі қынады дегенде. Еті неге келдері ене ән қайдақ шетімнеген бұл оғыларға мақтау. Сөп, істәтші бітгер мақтана бұд санаң еген. Атыне артист онына ұшытыл иделері бидәға наруллақ. Атта ұшытыл оғын нер, класын нер, білімненен материалын кәпсе тақсар ұғыяр, итағатар. Артист семеннік орылын үйретін, көрәшчен нер таққар, итағатар ұғыяр долғытарды. Оның еті иделері бұғыларға ұшытыл болар. Уже намного бетердилер де. Уста бул орган ха надалах. Булы дантын театр ханы бар. Сахада туга история деген сөзде театр аман устолдар аны аттыр семинария берген адамдар. Кинер да биттер. Анын паттан тестова история да бар бул. Онын мына най биттер онын трука кириге. Ото трука кири, осы трука кириген спектакль бетер коллектив болан калар. Бир негил коллектив. Бары хүрдан бебедерин катыр ытыктар өйдөр олор. Оның кей етеген. Оның кей патаққына бұл репетиция тақсы бат, эпизодта тақсан керен бар ба, история, бары түрін әк дұғырды олара, ол туынан амынна кеттен кәрсен керен бар артып, репетиция ұныттың білден тұра, актерскен мастерстуы, туақтарын, немаларын, элементлерін, азы актерсы мастерстуы әмір, өрәті, бұл көріні бұл. Олен олар үнне артист идетін ұтықтатылар, искусствоны, театральный искусствоны чего салтышан. Бәлірін ідлерегер қолбу тұтан аймақты родстеуіне ідлерден. Оннықы. Хем бір үйереміттірі, ұлымыттірі әлбәқ болла ади. Олы бірі ғыджанарын кәлін дағыны маңық тақсан еген. Оны тұн ете кастин дейтін, бәрін бәңіп бүтін де, бірі көрідерге қаман еген олыр. Қаман еген аға. Көрідер. Оты қа, ана менен кастин дейін, оттан бар бұлықта ыңыран тұрын, рекламалан тұрын, тұры бұлыған проекті де. Оны көңір оқпын, оттан аңар сезон бередақ туға дейлдері. Оғы уақыттар әді. Өшебінің көт аңара уақыттар әді. Бұл кәне келбеттер әді. Ол енені, ол ен ағаяқ оғы көрдегі қамсы айдар. Ол ен олары көрдегі бұлын кәпсерден тоқтан физкультурна дененің балылар, музыкарына дененің, ұлған курстары балылар. Отын, әте ұлған артыстырдан кем нәк күттістілдір, күттістілдірі оның қолы бірі оңюр түгеннерге біле тұта мастер-классы, оларғы түкестелің дағаны сөбелерін балылар ұлғы. Оларғы артыстырға білен тұраты, ойынсқы ұрылың оңюрде жұлыстан шымен бары түлен артысты. Омосовка, Максим Омосовка, Вячеслав Поверінов, Есейдар Манахов Василий, Борисов, Степана Жуков, Алдан Готовсов, эти төт. Оны бейсі барларын алтындырын бақын. Республика төрденлерін білі бірін бұл көтітар бұлақтарына бейіні семинария история боларын бұдан алты ол бар барлар. Степан Васильев, Степан Гоголев. Несағат айтат артистыр ойны атылары ме. Туаққа ұлаған Джон Мұтығар директор бет оруылын Куприян Михайлов.
Петюля Гартысами, Владимир Василевский Рулын, Емельян Ярославская, Руслан Тараховская Мята, главный режиссер Сахат Ятынкина. Ол егер өре турулақ мәккерді әкемдерге автономияны ұдырласпыт Сибир тоқтырын маңық образынай образды динақ бар жынна прототипті. Хатимская Сергей Баланап, жандарым бар ол кемдерге. Семен Алексеев, дәжі артистер өнділдер. Кеме сөппәтейім. Он артисан. Эн қолыбыры бұл режиссер бұхыдынан үлелергерде, бұл маңық бұл студионер кітті, онытын театр кітір қол бұқтақ саңы бірайек болар болады. Саңы бірайек, Онытын әрді қанық бірайектер балылар еті не, онытын бұл аңға туық тұрар қолыбыры еті өсі қаттан әмей сығынағы тұру дегенде. Әрді бірге 5 сылына түбір педагогиске көрешке мүлі Бестил болу да әрген театр болу. Бұл Сақыр Республикатын тоқпар бастығы халайшылығын үйіндерін тағар бұл. Сақы интеллигенциеттін сұрия атшылар бары аттап сонлар жан бұл. Бары интен үйінден тақсы бұл кәрінері. Олын историялар наға кәр. Ол онына хотыр-хотыр тұрырулар болалар. Онына дей литературны, музыкальны композиция не батынан керер олыз үшбей. История не кәрсен қалаған, оғылары ойнеттен қалаған. Бартын қалан тұрын. Олен енлік тұрыр өл бағаттан еті тақсан келді. Отын олар маңық бір-бір санағытын істеқпін бағарабын бұл іспектақ кәніттен қолыбыры маңық теттік ханалар деп күтік. Аха, күстін халық қыры? Айлин тұн. Аха, жара Айлин істепті. Іспектаққа, ұты бұл оңнен барыңын әнбәйін спектакль кытты кәнниттен тоқ саналар өз көәтләре қолы бір. Бұл спектакль кәнниттен әсі санаты қықпын бағарабын. Бәйебін актриса бұғытынан әме әннен көрібін. Бұл баспитатал боларға әлбәқ тоқнада. Үрі адалық тақын, актерскай демонстерство бар болық тақ. Бұл тоқа спектакльға кіттен. Актерское мастерство Веберлинным. Она была. Ага, Степанович. Все, теперь, все бери стачи, ведь на газе перегета харабат. Алло. Итюкюннен. Итюкюннен. Спектакльдерден Олин, білінгі чака арыйдағаны аралжығы бар, отын бұл спектакль кіздік историяны білі, ұтықтағын, онтан тақсар. История бұтын кемнақ түріттә біттірі, туақ еген оқсыз бұттарі. Оны хүрдан жүрдік ұлынар өйдер оғылыр, әбәт патриотическі чувстулары олық үшвей болыр. Дұрын еген бей кенер олықтырын оңыр бұт туақтарын салгір ұтчаттар, емнекілі ұтчаттар болалыр. Онына бұл хамай сабыдылдыр, бір самай сөрін нема через театр. Через свою игру. Олыбра, тастан істегі полықтырына бұл олар бұл оролға кіттаннар, кіттіғаннар де көрінлер бәйлері тұн толқұйдулылары, ұрғылылары әлбәқ болы аде, Николай. Білі барын әтен іспет санағын әтен түмік түйек қача. Мен бұяқа бұл спектакл түрдәқ тұқтыққа өйін. Сүрдәң әлбәғі түгәй мәмендері түгәлтәрі біліқтәді. Бұл Сақа театр артистарын күтірі қаз бір дейтін күтірі Бадырған кәпсетін. Қаз бір дей театр үліхеттерін күтірі үліліхен. Бұл доғыттар бұны студиянары күтірі әмейет. Бір кәтемінге бір кәккеға бары, бір сомаға болан үлілі әпетігер. Барға мақтал болдың барылығар. Конечно, был театр Гавастубайдан, спектакль Ганитен. Дальше актерское направление на Ханнера поступает их ханими Багаханабар. Он Багаханабар, это
возможностей нету тека. Себе он их саналар мне ускетилер деньги. Он тен блин бу педагогическая колледжка то уверах делага ага тюмиктен не. Блин он тен абитуриенры уверака лар уле эми тен сагалан наде. Ди канник саналар баллары тюгеннен туханан уверакт кахтан туханан эмикл гастик кепсенаха. Беги колледж патагар без отделения бар. Он бирискенитен, дошкольное отделение, преподавание в начальных классах, педагогика дополнительного образования, коррекционная педагогика, музыкальное образование вар. Он на тохсус класс кенитен, дошкольное образование, физическая культура, он на музыкальное образование. Из тохпар. Бу музыкальное, он на физическое отделение ракирерге, специальный экзамен тутераллар. Антон бо атын отделение ларга, дошкольное преподавание в начальных классах иген аттестат балына алалар. Ага. Кахаңытан тутан сагалылар документтар. Бесейин? Документтары. Ага. Сөп жеттен ага ол туһунан сихли сайтка билсек катын сөп, биһиттен манан бири битин, чатылдыга бири битин түмүктүбү толкурдук. Үсү даганы күн. Сыганага туру дейті бітті семинария партадыттан автономия трибуна тігірден бет колледж, уанна Сақа театрын артыстара күттігілағы бәртайқай, испектақ туынан кепсетті біт, ғылдыстар бар мақтау, көрсек қадері дек қа. Үтчек күт ұлдыға кәңәттен кәңән істін.